Kado ko ipan sami kardong pajirlo bangso lamarjan long litum Chethan amnang Jessica Radcliffe Aputhak na litumen penangan comments long lo Jessica Radcliffe Aphan Orca chodet dolphin chodet laso Aputhak than pajir mithapu nere chini ne Jessica Radcliffe komad lo ne sitame nere api research lo lang lo long pon lo lasila bangso Aputhak litum Chethan amnang Kopi posi Jessica Radcliffe woman viral re lo plutangte alang li show ke paklang hud isi Ahok bang Ahok amen ke orca pusipu ORCA bangso orca Ahok bang Tengkheng dut mate chodet lason alam si Chethang lo Jessica Radcliffe komad lo polam same dolang Jessica Radcliffe pan ke Chethang ke lason lo alang liki inut marine trainer pelotang te lang long ke do api aphan training ki pia ba nane dolphin punon lapen ke nonon son la orca ok punon alang litum phan training people lapen ke kecho kijun lahai ka do ka ve sitame langpo marine trainer tum si lapen ke breakdown a training people lapen ke shows tame paklang klang halapan si marine trainer pulo lapen ke orca ok kupilo plotang te orca ok phan killer whale pusame pupu sitame hala whale a family bang ke kali la bang ke dolphin a family dolphin a son lo scientific amen lage orcinus orca pusipulo laben ke la size di kidding si 30 feet an lo kidding ke laben ke rd weight lock si 6 tons do kona lo long populotang te ilitum alang roilong mang ke long le deji lage ocean hagor mate talo long si bangso ok orca ok bang ke long ponji nane arctic ocean tho antarctic ocean tho pulong mang ke dolo bangso orca ok bang ke intelligence mang ke high peak alang litum smart peak dolphin ok teng la bang ke isia question do thulang orca ok munit tumpan Tengkheng ma polotang te Tengkheng a percentage bang ke jumpik Tengkheng ke pen nang pinung Tengkheng ke la bang ke dolphin ok pen same chemisen pusi chini pono sitame main topic ilitum kachini veng nang ji bang ke hala Jessica Radcliffe Aphan chodet no la bangso lam bang ke fe Ahok ke alam lake Chethang tabalam laben ke Jessica Radcliffe warlo so much sitame ave Jessica Radcliffe sitame lage isi munitum ke matha si amen ki bipon chol lage AI ben si bangso video same selam pon lo YouTube long madela social media long breakjam la AI ben ka selama video same do pic kolo bangtong ke viral ne la bang ke nili same chini pa mi medalos nili same thekmonong lo inot dingkan inko era ke thom Jessica Radcliffe si amen irpon hadak alang li platform lo madela lang adung alang li arjab bombhood halaso oxtame wangmat pondel lo amar si lang long pipaklang mang avi side lason ke paklang stame do apeng breakjam a video social media long stame do pic apeng hadak option kito ke lason lo Jessica Radcliffe killed by savage orca kyako orca bangso alang okamen lo orca pu laben ke amen stame do thulang kyako pu orca kyako si Jessica Radcliffe han Pathilot lo si caption stame tokmon lo bangso video konat ben si naki klang lo konat po lo pumuni tum chini ne adhek tum pulo USA pen adhek tum pulo Australia pen sitame Ahok pera lamang ke halabang so a video lage fake pinaglo AI generated pinak posri chini ne de lo kado ko bitum same chini ne de boy pits same Ahok tin ko joine bangso a video bang ke viral de lo meran ke dam teng si bangso video same viral de lo labenge kwani a millions amuni tum same bangso video thek ponong lo labenge comment same hadak pilo penando me ningje pononon ke orca oke lage son ke pangreng nang nei pu ke comments ki petum same do piglo labenge animal rights activists alang litum same pachidi pono orcas a ok pan ke pangreng nang nei pulo bangso ok ke pangreng made show ke paklang i pan ke pangreng nang nei pulo athe bangso ok bang ke danger pic selang litum hin ben same pachini pono lason si news media lo mate la youtuber tum same bangso put hak pen andum ke thano alang tum verify pa me bangso news bangso birta Ahok kalima kalang ma alang tum matha pa me si selam re lo amar si lance se Chethang de lo lamange labenge nali tum same chini lo fact checkers atum do pic no lom Ahok kalima kalang ma pu ke check atum alang litum same bangso put hak question isi dokok lo alang tum malong Jessica Radcliffe Ahok ahak swapir thilong doma kumalo Jessica Radcliffe ke kunat si alang li train ki pipilo kunat a marine trainer lo alang li pu alang tum question do koklo alang litum retardib lo Jessica Radcliffe ko arlu subangke no hok stame a record of lo alang tum preexam adim arjulo expert tum langlo arjulo retardib lo same Jessica Radcliffe arlu su masi abiterlo Jessica Radcliffe woman bang ke longlok thai chi sidame marine trainer Jessica Radcliffe bang si abiterlo labing hola caption along ke tok do la keiko pula bang so orca men keiko pu amen ke tok kondo pu hala so a ok keiko pu a ok vek bang ke hala ke 2003 ani kan si thielo hala ke
Norway adium si kiti hala bangso ok lasi non 2025 le Koson si hala bangso ok kidu thukok po last question semi dukolo hala so kaiko po ok 2003 nikan thielo plotang te lake obviously non 2025 long ke lake avilo laban ke video expert atum alang itum analyze pamilo bangso video bang AI ben sika selama mate Ahok mapu retarli pamelo alang itum bangso video retarli det pen chini ponlo AI video lage alang itum hadak lang ki claim aboron last tame lang lo hala same natural kalidalo unnatural pinaklo kai ki claim mason kalidalo sabo prechet dokoklo laban ke hala lightning konat mesi ki turma laban ke har chi konasi donang ji ma hala stame avide lo pusipu lason thak thak si do thulang lason thak thalo Jessica Radcliffe Aphan kelang ben same alang itum chini lo lake AI generated pu laban ke litum stame isia video long lo plotang te bangso video bang AI generated ma mate real a video ma pulang ji plotang te chat gpt pen stame lang pon me etum a video nc etum chat gpt long upload det nang po la pen ke arjunang po bangso a video real ma mate AI generated lo etum arjulo plotang te pen an apor ng la chat gpt etum stame analyze po la pen ke a result kona nasi ke pregvi ma polang etum stame nang than thek chat gpt etum stame la pen ke fake ma real ma pul an stame nang than pon thek Eli to malong isia question do tukok pa Kopi po si muni tum lason chobai bai a video selam re redma Kopi po si AI ben video selam tab re redma pu eli to ma question do thai ji lage thang nat jame kali lo lage views mate likes live han lo views dong si do olo plotang te alang itum tangka long opo YouTube long stame views do piglo plotang te alang itum tangka long lok po na si views a join e mate tangka join e lo indirectly bangke bangso join e muni tum claim tab claim pru la sono jo la chota kali lang internet long ke mare muni da tum bang ke la internet long adhek tumhan ki pa luji phan aning hang pik adhek tum ke chong thui tap ki pa lu tap trolling buse por english pen hala bang so ke troll ji phan system e adhek tum aning hang pik la so puse alang li tum la son a video sem selam pon de ti la sin non alom AI bang pen an ke advance lo ahok a muni da son system e rg system e selam pon thek laban ke lam sepe paning je pon kong thek laban ke la non son lam ke pathan la son system AI pen selam pon thek la suppose elitum online long Kopi market thek long bang ke elitum kroi phinang ne laban ke ajara beta same trusted website pen kali pulotang te elitum kroi tong re nang ne nane Facebook pen nane long pon log thoko nane Instagram long log thoko nane konane son WhatsApp pen ba nang kilo to pu la ha ke elitum kroi tong nang ne elitum dong si trusted website nane news media tum ke paklang nane Economic Times to nane Hindustan Times to nane Times of India to la for example beta long jong si elitum long lo pulotang te elitum kroi da meji non hela elitum archita bhukan alam same Chethan alang li phan same anong no ke pa juno ji pansi inoda muri pratim bora bang ke selam pon la video alang li a photo npnc for example a video same selam pon hal hai ka do ka same AI side alang li men mate account amen same bilo baby doll rg pu hala archita phukan pu bangi tokte baby doll rg pu baby doll rg ke komal lo blotang te da ke hok ha ke aviden lo la ke amen ki bi tap lo baby doll rg pu ke moni tuma phiri tarlip an si chini da lo lasi la son thak online mate la social media long ke jui jam lo adhek information ani ke lage fake side lo adhek bang ke Ahok pe lo lasi li tum jong si Ahok pe la birta chini ji plotang de la anong Chethang klong a news media tum long anvelo kapre along ke tok bang ke tum roidam us tame nang ni orca oke kapre akre nga piman Tengkheng ke la pui kali alang tum Tengkheng sistame muni tum han penang pinung Tengkheng ke pulo laben ke la dolphin pe la bangso orca ok bang ke cheme se sikar se me damra pe la bang lahin same protection gpp pulo lahin same alang tum cherap seroi lai same do pu rasi most important ke eri tum ajar information along same kunat men si hala bangso information ke bang ma la important lo laben ke YouTube along ke adhe ke chobai same do pik laben ke adhe ke Ahok same do pik lo YouTube long ben ke tum Ahok pe alam ke long ji phan ke sungkru YouTube same eri tum chini pa minang ji komara channel se Ahok ke than ma komara channel se chobai ke than ma chobai alam same eri tum phan nang ke than tum same do ji YouTube along se dame ase hala same eri tum chipari se dang ji rasi non ke bang jilang arni project a berta nang li tum jong si long lo plotang te men ke kroidun phinang ne trusted website mate la anong Chethang klong news media tum jong si paklang clip plotang te ilitum kroi ponang ni labenge no nili nani tuman bang solam na ke than same kroi me data tech la soposi nani tuman Times of India long a news article apotha nani tuman thek nang than ponang dai tum lang nang ho a viral video falsely plotang te chobai pulo that a marine trainer named Jessica Radcliffe was killed by an orca during a live show paklang bom hood alang lipan orca ok Pathilot labang solam ke chobai pulo fact checking investigation reveal
the video to be AI generated asila fact checking itum lang lo investigate lo lapang alan itum chini pon la ke AI pe sika selam with no evidence of Radcliffe's existence Jessica Radcliffe ke bangso appear theke ave ma se ave bolo Radcliffe existence no evidence of Radcliffe existence or the alleged attack lapang son attacks tame ave bolo The Hawks explode past tragic incident involving orcas and trainers. Labang labangso Hawks keselam ilake aprang lason doke dolopu sita mehalage Jessica Radcliffe kalipu. Lapang gedak jumbangla.com along getoke fact check viral Jessica Radcliffe orca attack. Video is 100% fake and AI generated pulo. Lapang gedak jong silitum pori clear lo pulo tangde pena ana lam ke bangso puthak tokpon clear lo. Was the Jessica Radcliffe orca attack real? Jessica Radcliffe Aphan la orca ke Tengkheng ke Ahok lo mapu. No pusta answer people lo. There is no evidence that a person named Jessica Radcliffe has ever worked as an orca trainer. Jessica Radcliffe ke orca trainer konani ke claim pula bangso evidence tamewe bangso alam ke chobai pulo. Lapin ke most important question ke lalo is Jessica Radcliffe a real person? Jessica Radcliffe ke lage ahok ahak amuni doma pulo. Answer bange abe no verified records. The name appears to have been fabricated for the Hawks video lage bangso video long muni tuma ke paluji pansi pachobai ji pansi Jessica Radcliffe usame amen pipon lo. Lapin ke last question ke lalo bangso ok orca pu a ok trainer from Pathilot lason incident dolo malason alam nani nana pholoma pulutangte do ki dolo lason kiram tang dolo inuda tradermen do down branchu pu like 2010 hut hala sea wall Orlando long hadaksi la bangso alam mai klang lo la bange kadu ka bisame bangso alam mai confirm pa melo bangso video long nili ponsi nani tum panang than pon chotpo kapre alam ma nani tum panang than pon pedet po itum kapre video long le kapre alam ni tum puthot chethan thuna la bange nili hin pe nali tum kadu ka bipan same choro par piglo nali tum bangso a topic wan tha kason alam nang than tha pu kewan pe na the nali tum pe na joksin nili same isini idea ke long pon mom la bange hok lo nali tum request atek pe nili video bang ke wan la thik thide lo la sinali tum dia pon ikthal stamene nili apor long lo pulutang te nili one chat po nali tum comments ma na pidon bom ma Kopi puthak ma kiwa nang ji bangke lasi on le tum bangso video long chethan am chona puthot chetong thang do me thak me kardom